Okay, díobh madan tá ag déanamh an obervalia ó a réir, so Cleachtadh 8.3 ceist 2 5 agus 10 agus tá ag fáil luach gach slán nuair tá x carb le 5. So find the value of each expression. Feig luach gach slán. Value of each expression nuair tá x carb le seo. So tás nóid le cuid I. Tá x mód 3 Corum le 5 mód 3 because tá x corum le 5. So tá sé sin 8. Sin é? An is cuid dó. Tá sé begáning de friúil. Cad é 5 x. Now tá an 5 in aice leis an x. So, come on, scale. So tá cílín sé sin go bhfuil an 5 fá an x. But feic, ní scríbham 5 fá x. Ní scríbham id 5 fá x. Agus mínig fi sin, mar níl sé sa léir cén county an x an nation an count seo, no nation an count sin. So ní scríbham id é sin, because tá sé ro dachar eáil, so just scríbham an 5 in aice leis an x. Agus cílín sé sin olrú. Okay? No. Made fá. Okay, so an seo 5 fá x agus tá mé coné sin thugáil amach an is. Okay, so 5 fá x sin 5 fá cibé rud atá x atá ann. Agus sa cá seo tá x carm le 5. Okay, so 5 fá 5 sin 5. Agus aonhuair nach bhfuil tú cinnte faoi rud éigean. You know, 5 fá 5 5 seans go sé sin ar óscoil, but aonhuair nach bhfuil tú cinnte faoi. Just chuirteach san orphanna. Okay, cuid a 3. Cahar x mód 5. Okay, so cahar fá x. Cahar bracad a 5. Cahar fá x. Cahar fá 5. Mód 5. Okay, so tá fethe gain an seo. Mód 5, so sin fethe 5. Agus an sin cuid agus brom sin an freagra, ba ceart am rá. Agus cuid a cahar. Okay, 3x lúd a seacht. Sin 3 fá 5 lúd a seacht. So 3 fá 5 sin 5 lúd a seacht sin 8. Sin ar freagra. Na mid a raig cuid 5 fi. Dó ag lúd a x sin. Dó ag lúd a... Okay, cad atá ann x rís fi x corum le 5. Okay, so dó ag lúd a 5 agus sin seacht. Sin é ar freagra. Okay, 15 lúd a dó x sin 15 lúd a dó fá 5 sin 15 lúd a 10 agus sin 5. Okay, cuid a seacht. Lúd a 3x mód a fithe. Fecinn sé begáning de friúil ach actually fós tá sé dearc mar an gcéine. Lúd a 3 fá 5 úsáid an bracad chun haspoint goil sé golrú. Agus ba ceartam rud ag an mar sin béidir chuirteach. Chun haspoint goil siad de friúil. Okay, so tá lúd a 3 fá 5 lúd a fá móda sin lúda. 3 fá 5 sin 5 mód a fethe agus tá an freagra 5 úsáid an ormhan rís man bhfuil tú cinnte il 1 5. Just ein cinnte goil tú gháil i gceart é. Nos féidir leat. Okay, né lúd a 3x. Corm le né lúd a 3 agus rís in san bracad chuir an 5. So né an seo lúd a 3 fá mód a 5. Lúd a fá móda sin lúda. 3 fá 5 sin 5. An sin a bhleach tá an móda an seo, so he móda né lúd a 5 agus feic a rás ar na rialachna mé eall ar simú agus dalú. Nuair bhfuil na cóirthaí de friúil agus suag simú dalú. Tóg an ceann
den an cóir den cean is mó, which is luda, tá cúgi déag luda, agus dalagíd agus fáin tú sé. Luda sé. Okay? So sin é ár céad ceist.